Akan anai. Dua akan anai mă anai. Chào mọi người nha. Bây giờ thì qua cầu Suối Ia Lâo. Giờ cái đó nó Ia Lâo. Mong mọi người theo dõi kênh của mình, vlog của mình. Đi khắp. Kơ nŭ đôč, nŭ ia dih. Nŭ ia dih. Hello. Welcome to my village. Come to my home. Okay. So you can visit. Okay, let's go. Here my house. Chào mọi người nha. Bây giờ tới rồi. Here my house. This one I grow to the vegetables. Over here. Rồi á, đây. Tới rồi. Tới nhà rồi, tới nhà ông già. Hai trái cây nè. What is that? That's banana, right? Yeah, banana. Sang ak anai, sang anai. Sang ƀing dua anai, ƀing anai. Mă sang ƀing anai, ñu đe thai anai. Pă ƀing boh, pă mă jim, mă jim, pă boh mă jim. Boh anai mă leh mă jim. Pă lu lu, tê mă rơpĕ anai. Ak anai. Boh, akan. Yeah. Ak. Ƀai kơ pĕ brơi, boh brơi. Mă, pă boh brơi pĕ. Mă anai, boh anai, ƀơ̆ng. Ha, ƀai. Ha, ƀai mă anai lĕ. Boh anai pĕ brơi anai. Anai lĕ. Săm anai tĕt boh anai, dih, dih. Dih. Anai. Ƀơ̆ng săm. Boh. Boh dih, tơdrung ră dih. Pơdŭng ƀan, pơdŭng. Ƀan pơdŭng, dih pơdŭng. Dih, dih pơdŭng. Mă phao. Pơdŭng. Mă pai. Pai mă đai. Lông yua anai. Anai lông mă đai, lông anai đai. Lông. Lông anai mă đai. Mă phao anai. Pơdŭng. Pơdŭng pơpă. Pơdih anai, tơnah anai. Pơ anai. Yua anŭn lĕ. Quay đây. Quay phim vậy đó. Quay anai. Ha, anai, tơnah ƀai anai. Quay lại, quay brơi kơ video. Brơi kơ YouTube. Quay cái video này. Ada, quay. Hello mọi người. Đây kơ anih anŏ čar Lao ră anai, kâo mă kâo nao čar Lao. Čar Lao. Mŭt laih. Anai yơh. Mŭt laih. Lu ih. Lu, mŭt anai, mŭt anai, mŭt anai. Mŭt laih, mŭt, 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 năng lĕ krŭn ta hă. Pĕ. Pĕ pơdŭng. Ô, pơdŭng. Ƀiădah ñu kâo hmâo pơr anai, đi sư̆ ta, yua anai kâo rai ngui du lịch pơ čar Lao. Čar Lao anai, du lịch. Anai. Ak đơi, du lịch pơ anai anai, ta lĕ brơi ta pĕ ƀơ̆ng hơget ơč anai. Ƀơ̆ng. Ta ba glaĭ. Hrup hăng pơ sang anih hmua hơdang ta pơ čar Ia Yun. Leh anŭn pơ anai đang pơpă pơpă. Ta ba glaĭ ƀu dưi ôh, ta ƀơ̆ng mơ̆ng anai dưi boh anai anai. Jing ta lĕ ta hyu ngui, ta tham quan. Tê boh tê. Đây. Wow. Ăn ngon lắm. Anai blŭ leh. Blŭ leh hă? Lăng, dŏ anai anai. Anai ƀơ̆ng dih lĕ anai lĕ. Ƀơ̆ng dih lĕ. Čŏk anai hŏ anai, čŏk anai, čŏk anai. Đưm tih kŏ, đưm tih kŏ. Ngă anai hŏ ruă, tơm anai ruă đưm. Ngăn kâo plih. Čŏk anai, čŏk anai. Năm anai. Čŏk. Ơ, mơi đai lŏ, gin mơi đai lŏ anai. Gin mơi đai à? Ừ. Lŭ leh. Ơ, anai hŏ. Anai hŏ. Sŭk, sŭk leo. Sŭk leo. Anai hŏ anai anai. Sŭk leo. Anai ƀơ̆ng. Mơ̆ng anai. Mĕt wa ayŏng adơi. Brŭ hă, hă đơi. Anai ngă. Brŭ leh. Brŭ leh, ƀu hă. Kâo čang, ƀu kâo ƀu čang ƀơ̆ng ôh. Ơ, brŭ leh. Tơmai hă dah. Mơi đai lung, lung kin mơi đai. Brŭ anai. Ơ, anŭn lĕ. Ơ lĕ, ơ lĕ, ơ lĕ. Ơ lĕ, čăp lĕ, čăp lĕ, čăp lĕ. Čăp nong, čăp lĕ. Lŭk. Čăp lĕ. Djă, djă. Anai, kơ beo anai. Anai, hmâo leh. Kơđung. Tơdah kâo hmâo lŏn čar, pơčeh tơdah kâo păt glaĭ pơ Việt Nam. Kâo laĭ ƀing ană Jrai ƀai kâo pla boh đung. Laih anŭn, sa lĕ ƀai ñăm. Laih dua lĕ, sĭ. Laih klâo lĕ pơtrô pơ čar ta jơngiao. Laih anŭn kâo či pŏk brơi công ty. Brơi kơ phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta, brơi ƀơ̆ng hŏk mơak. Anai lah. Anai kâo hmâo leh. Hmâo leh, anai kâo ƀơ̆ng leh ta. Laih anŭn tơdah anai kâo ƀơ̆ng anai čơman laih anŭn kơ kâo lĕ brơi ƀing. Ayŏng adơi ƀơ̆ng, yơh lah. Mơ̆ng anai, ƀing ƀuh mĕt wa ayŏng adơi. Lĕ phung kyâo, lĕ phung đung. Lĕ tip mơak. Samơ̆ anŭn yơh ƀing Yuan kơnuk kơna Yuan klin ñu lĕ. Đa đuaĭ čar Kur, đa đuaĭ čar Thái, hmâo kơnăm ƀơ̆ng huă. Ta či ƀơ̆ng pơđông, ƀơ̆ng pơđông. Ta či ngui, ngui. Ta či ngui dra, ngui dra. Yơh leh. Nuk nua biă. Đĭ xe hmâo bảo hiểm tŏ mơ̆. Đĭ xe, xe tải, xe hmâo hră hmâo tŏ mơ̆. Việt Nam ta dih hmâo hră mă abih. Bảo hiểm mă abih. Ƀuh nŏ đĭ kơ ta. Sem dua, kơ djai nik. Ayŏng adơi ta rĭm mông rĭm hrơi. Yuan klin anŭn ƀuh. Aku tŏk lai yang ya. Aku tŏk lai yang. Ini ya. Ini Batman. Ini Batman. Ini ya. Ƀơ̆ng leh. Ƀơ̆ng leh. Wah, tengah, wah. Ƀơ̆ng leh. Anai. Dah. Dah. Pơđông. Mơi, gă leh. Mơi ƀơ̆ng. Tơdah anŭn, djơ̆ gă. Ao, lŏp noi, lŏp noi. Lŏp noi. Djơ̆ pơđông. Lĕ kơčet. Anai ƀing Jrai Việt Nam ƀu thâo phŏm lŭk Jrai Việt Nam. Ñu ƀu thâo ñu lĕ. Ta đuaĭ nao pơ čar Kur čar Thái. Đuaĭ pơ čar Lao, čar Mi Prang ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng ah. Anai pơđông anai. Ƀơ̆ng pơđông anai. Kiăng hăng ƀơ̆ng hăng ah. Ƀơ̆ng hăng, ƀơ̆ng anai kăn gan, sin anai, kăn sin anai. Ƀuh yơh. Ƀing ƀu thâo. Anai. Tơ kiăng dŏ grê, ƀu dŏ grê. Ƀu dŏ blan blan anai. Tơ kiăng nao thành phố sang ñu Lao pơ dih. Yua anai mơi mŭt rai pơ čar Lao. Mơi ngui hrơi anai gơyut kơ yâo. Anai pơđông anai. Lĕ lĕ mơi đuaĭ pơ čar Thái, đuaĭ čar Kur, đuaĭ čar Lao rơmon. Anai thâo rơmon. Ƀơ̆ng ƀơ̆ng hmâo sa hrơi rơdêh mơi blah Việt Nam. Ka thâo. Mơi mlŭk. Việt Nam. Anai. Ƀing Jrai. Kơdih mơi, mơi anŭn anai. Yua, hai anŭn koh, koh Jrai ah. Jrai, Jrai ngă soh tan anai. Mlŭk. Sô, ngă sô Yuan anai. Blang, blang ngŏ gơ̆. Jrai mơ̆ng eh ču, mơi Jrai mơ̆ng eh tih mơi. Jrai mơ̆ng eh ču. Ơ, anai, anai kơ anai, prăk anai. Prăk anai nô. Prăk hă tao, ih. Ơ. Alo, mă, mă. Tao mă anai. Tao lŭp mă anai, kamera mă anai. Anai. Quay anai. Anai arăng mơñum. Anai, quay rai. Quay rai. Ană ƀuôn, ană ƀuôn, ƀơ̆ng thâo. Ană ƀuôn dơ̆ng. Mă anai. Ană kŏh ih. กินไหม กินไหม Anai hă, anai tơl hă. Đah ih. Anai, anai. Pơđung. Ơ, pơđung. Ia pơđung, rah, quay rah. Pơsik ih. Pơsik čơman. Pơ anai, pơ anai, pơ anai. Pơ anai, điện thoại, điện thoại. Ừ, điện thoại. Ơ, ayŏng adơi, lăng mă ĕp. Mơ̆ng vlog mơ̆n anai. Dŏ Việt Nam thì mơñum mă, ia pơđung. Tŭ boh. Lu lah. Boh hă? Boh klâo pluh. Anai phŭn anai ƀơi đam anai dih ča dih. Phŭn anai, kâo phŭn anai. Dih hă? Dih ča. Lu lah pă anai. Anai. Anai ayŏng adơi ta ƀuh tơ anai mơ̆ lăng mă ĕp. Sa yơh ai. Ăt biă mă yơh anai. Bye bye. Bye bye tơ tơ dong.